Kuv ob nyuag lov qaib ib mas heev kawg cov phooj ywg. Qaib qus tuaj ces nws yeej ua li no li xwb. Qaib qus tuaj ces nws yeej ua li no, nws yeej khav li no, nws yeej ncaws qaib qus na. Hom qaib uas tau noj sai sai mas nws yog li no. Qaib qus tuaj mas nws nyob ze ze li no lawm nws kheev qua li no ces qaib qus tib plhaw nws tuaj ncaws nws ces thiaj li mag hlua sai os. Ho yog tias qaib qus tuaj nws cia li tsob tsob kab li no xwb ces, li tus lov liab no xwb ces nws yeej lo thiab tab sis mas qeeb dhau lawm. Tus lov liab no mas coj mus cuab mas nws yeej tsis qua pes tsawg, nws yeej khaws kab no. Thaum kuv qaib qus tuaj ze nws ces nws yeej ua li no xwb, tab sis mas thaum kuv qaib qus ze kiag nws ces nws tib ncav txiag qaib qus li na. Nws lam khaws kab li no xwb. Tus lov qaib poj ib mas nws khav kawg. Poj ib mas nws khav kawg na. Qaib poj txuam peb na. Tus no ces kuv mus yuav los, lov liab no ces kuv tsis paub xyov yog txuam pes tsawg lawm tab sis nws yog qaib dib xwb. Ob tug no mas nws zoo ua qaib laus cuj na, coj mus ua me nyuam thiab, coj mus ntaus ua me nyuam thiab coj mus cuab mas zoo kawg ob tug laus na. Cov kwv tij leej twg ho nyiam txog no los ho nug tau na. Qaib ces muab hum nqi ces nws yeej xav muag kawg na. Kuv qhia rau peb ib tsoom phooj ywg tias tej thaum yus muaj nyiaj yus mus nrhiav qaib, ib tug lau qaib kom nws hum yus siab mas nyuaj kawg na. Nyiaj siab dhau lawm yus ncav tsis cuag los nws kuj yog ib qhov teeb meem, ho ib qhov tej thaum yus muaj nyiaj li peb plaub tsiaum yus xav mus nrhiav ib tug lau qaib kws muaj li ib ob tsiaum coj lus siv coj mus cuab ua si xwb los nws yeej nyuaj na. Tej thaum kws yus nyiam nyiam lawm tab sis yus tsis paub xyov mus nyob tau hav zoov nws qua li cas thiab nws puas yuav khav thaum uas muaj ib tug laus dlua nrug nws nyob no ces nws ua rau yus nyuaj nyuaj xaiv thiab. Tej thaum yus xav yuav los xyov nws puas yuav li hais, yus muab yus cov nyiaj npaum li no coj mus tso yuav los xyov tus lau qaib puas zoo siv li yus lub siab nyiam thiab. Ces li no cov phooj ywg twg nyiam txog no los ho nug thiab tus nqi nws kuj tsis siab thiab na. Kuv muaj ob niag ces leej twg ho nyiam txog no los ho faib ib niag rau. Txog caij uas cuab qaib dib qaib lawm ces yuav tsum npaj siab, npaj siab mus yuav qaib ua ntej coj lus khi kom nws keej yug rau. Thaum nws keej yug lawm mus hav zoov nws thiaj li tsis plhaw thiab nws thiaj li tsis tsauj na.